Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi ră tơlơi kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn kơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi anai, ƀơi anih čar Thái Lan anai, lu ta kơ tơlơi mčŭp mčur, leh pơkah, leh dŏ ñik ñak, mưč mač, tơlơi pơhiăp. Anŭn ih thâo mơ̆ ñu rĕ kơmơi. Ñu laĭ thôi chú Ma Lư, hlâo làm ăn đi. Nói nhiều quá ñu laĭ kơmơi. Anŭn ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi ruă wê kơmơi đuaĭ, ayŏng adơi plơi pla ta đuaĭ yua hơget lĕ. Anŭn ñu ruă wê ñu pơmĭn ñu laĭ lu mơnuih nao pơ Thái, lu mơnuih đuaĭ pơ Mi, arăng hiam klă soh. Anŭn ñu laĭ. Người ta lo cho gia đình, lo cho vợ con thôi ñu laĭ. Bọn mày toàn đi phá rối ñu laĭ kơmơi. Toàn chống đảng ñu laĭ kơmơi. Anŭn tơlơi hơdip abih bang ană mơnuih ƀôn sang Đêga ta. Tơ mơnuih arăng anŭn kâo ƀu thâo ôh ƀơi kơ ƀôn sang Đêga ta lĕ đa kơ hơdip tơ anai, đa hơdip tơ adih. Ta kăn ƀuah kăn ñik kơ lơmơ̆ kiaŏ tui tơlơi anŭn, tui hluai pran jua tơlơi pơmĭn kơ thâo. Tui kơ kâo pô met wa, ayŏng adơi, ƀu djơ̆ hơčâo kâo ôh, lu ayŏng adơi plơi pla ta, mơi đuaĭ pơ Thái, đa met wa khŏm tuan ta đuaĭ pơ Mi, đuaĭ pơ lu anih. Đuaĭ yua hơget lĕ, đuaĭ yua arăng mơji, arăng kiăng mơji, anŭn yơh kơmơi đuaĭ. Tui kâo pô anŭn rŭp kơ ha, kơ mông klăm, hrơi mông yơh. Kơ tơlơi mơđung ñu hil mơ̆n. Tăm mơ̆ng đài VT1, VTC, đang đi biên mơ̆ng Việt Nam đi, ruă wê kơmơi kâo yơh pô xuyên tạc. Kâo yơh mơnuih lôi kéo, kâo yơh mơnuih ñu yâo sử dụng ƀing mơnuih ƀôn sang. Ur krao, lĕ đuaĭ pơ Thái. Ƀôn ñu lĕ, ñu hơdôm lý do anŭn. Anŭn ta pơmĭn lăng tơ ih lăng mơ̆, tơ tơlơi hơdip ayŏng adơi plơi pla ta. Hơget ta hmâo tơlơi dưi. Ta dưi plư arăng. Yua hiư̆m ƀai ta plư arăng tơ arăng hmư̆ ta. Ƀing arăng hmư̆ lĕ, ƀing rơgơi arăng hmư̆. Arăng hmư̆ phung mluk ôh. Anŭn ană ƀôn sang ta lu lĕ ƀing rơgơi sơră ană ƀôn sang ta. Yua kơ arăng dŏ hăng Yuan ƀu ƀuh lĕ či. Kơ nao hma mă teh kơ mơ̆, ngă hma mă mơ̆ng hma. Hơnai ană ƀôn sang ta anai ƀu huĭ lah, nao krư̆ kơ lĕ čăt lĕ dŏp anai. Huĭ kơ arăng krư̆ ngă hma tơ anai. Ñu ƀu mơ̆n wa. Yua tơlơi anŭn anai kơmơi pă anih mơi nao pă anih mơi dŏ. Kâo hmâo pơdai tơ leh prăk. Ƀôdah tơ Ơi Adai mă hĭ tơlơi hơdip. Mơ̆ng anŭn kâo abih sua kâo ƀu hmâo hiăp tah. Anŭn čang čê anai kơ dŏ samơ̆ pran jua dŏ pơhiăp yơh. Hiăp janh laĭ janh nanao yơh. Hmư̆ ƀu hmư̆ anŭn bruă ñu. Ih thâo mơ̆ công an ñu bình luận, công an Jrai ta mơ̆ ñu bình luận. Kâo thâo ñu. Gah anih xã Ê Sol ñu. Plơi anŭn, plơi Ksing. Ñu ngă ƀă djă bruă kơnơ̆ng kơnơ̆ng Yuan mơ̆. Ñu laĭ hiư̆m pă lĕ, pĭn tơlơi dưi kơ hiăp lĕ, ñu laĭ ƀu djơ̆. Samơ̆ pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ kiăng hmâo tơlơi dưi anai ôh. Yua dah kơmơi pơhiăp kơ abih bang bruă hơdră, mơi kiăng mơdah đĭ dŭm tơlơi soh sat Yuan. Mơi ră anai ƀu hmâo lăng ană ƀôn sang ta ôh. Mơi hmâo rŏh ană ƀing Đêga ta ôh. Samơ̆ hlơi pô ñu kiăng ngă rŏh hăng mơi bruă ñu. Mơi hmâo kăn hil ñu mơ̆. Khă dah ñu ñik mơi kơ dih kơ anai mơi hil mơ̆, mơi kăn hil ñu. Dŭm ñu ñik kơ mơi, dŭm ñu mưč mač mơi wơ̆t khŏm tuan plơi pla ta. Tŭ dơi ană biă, ană čô ñu hil kơ ñu. Ană biă ñu ƀuah kơ ñu, mưč kơ ñu met wa. Mơi hmâo mưč kơ ñu, mơi hil kơ ñu. Mơi kuar abih bang phung djuai Đêga ta. Tơlơi pơhiăp kơ mơi. Mơi ƀu kiăng ngă. Tơdah tơlơi ngă tơlơi ană ƀôn sang kơ tŭ yua rơnŭk ta anai tơdah ngă tơdah pô mŭn. Mŭn ƀu mă. Yua kơ lĕ rơnŭk ta lĕ ƀuh lĕ Đêga ta anai kơƀah kơ prăk. Yua kơ ta ƀu kiăng ngă tơdah pô. Ñu laĭ dah kơ tui kơ rê lĕ, rê hiăp kơ mơi dŏ pơ Việt Nam anai ngă lah kơ mơi anai tui ñu laĭ. Anŭn ñu mơi ču mơi iâu, mthưr. Jŏp čur mơi kiăng mơi hmư̆ luh lĕ luh ñu. Anŭn kâo laĭ kơ lĕ anai, kơ mơi pô mơi đuaĭ pơ Thái mơi ƀu djơ̆ kiăng prai tơdang Đêga ta ôh. Dah tơlơi prai anŭn mơ̆n ayŏng adơi plơi pla. Kơnơ̆ng ih brơi mă prăk arăng ngă yơh, tơl mă hăng dêh. Ƀôdah ñu nao pơ hmua arăng ping hăng klŏ anai yơh. Ih brơi prăk arăng ngă yơh. Samơ̆ yua hơget mơi ƀu kiăng ngă ôh kơ tơlơi anŭn. Mơi pap ta mơnuih ƀôn sang Đêga ta pô. Mơi brơi tơ ñu hiăp, mơi brơi tơ ñu mưč. Kơ kơdih dŭm tơlơi ñu pơhiăp, dŭm tơlơi ñu mưč, ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta lŏn. Ană biă čô ñu hil kơ ñu, ană biă ñu ƀuah kơ ñu. Tơlơi anŭn ñu rơngot, ƀă. Mơi mơ̆ hil kơ ñu. Samơ̆ mơi mơtă mơtăn abih bang bruă. Brơi ih thâo lăng hlâo ih mưč. Brơi ih ƀuh kơmpŭ wĕ kơ amĭ ama ih, kơmpŭ wĕ ơi yă ih. Ơi yă ih đưm đă ră hlâo djai pơtlê, djai ia, djai pơčư̆. Djai yua hơget, djai yua kơ bruă tui kơ mơi đuaĭ anai. Mơi ƀu kiăng ôh hơdip phung Yuan, mĭt wa. Yuan mơ̆ng đưm đă ră hlâo ih thâo mơ̆, pơrai nanao ană ƀôn sang Dêga ta. Hơnai ñu pơrai phao kơtuang hmâo ta, hơnai ñu pơrai ñu brơi dăng ta pô, pơrai dăng ta pô. Tui kâo pô kơ dŏ sang krư̆. Yuan mơ̆ taih lu đơi kâo. Hlơi taih, Jrai ta pô taih ñu pơrai. Ƀu yơh, ñu điều tra. Yuan anai ñu hiăp mơ̆ng kâo ñu ƀu thâo tơlơi Jrai. Anŭn ñu brơi Jrai dăng Jrai yơh, điều tra, tơlơi taih ta. Điều tra ta, taih ta. Ta ƀu thâo khŏm thâo, ƀu thâo ƀuh khŏm ƀuh mơ̆n ñu ngă ƀu. Tơlơi anŭn yơh ñu ngă. Tơdah ƀu phat kơđi hiư̆m pă, arăng tơña ñu lĕ ƀu djơ̆ mơi taih ôh, ñu lĕ dăng Jrai ñu taih, ƀu yơh. Yuan tuh tơlơi soh dăng Jrai ta mơ̆n. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anŭn pơ anai lĕ, kơ mơi ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, mơi ƀu kiăng lĕ luh ană ƀôn sang. Mơi ƀu kiăng hil kơ ñu. Mơi ƀu kiăng mưč kơ ñu mơ̆n. Tơm ƀing mă bruă kơ ană Yuan lui ñu ƀơi anŭn. Mông ƀơi hrơi pă mông găl. Tung pham ta mơkŏn. Mông anŭn yơh. Mông anŭn ƀu hmâo met iâu met, ƀu hmâo wa iâu wa mơ̆n. Ayŏng adơi met wa. Anŭn anai kơ mơi jum abih bang ană ƀôn sang Dêga, tơ kơ mơi mơ̆ hiăp, tơ mơi ngă bruă ayŏng adơi plơi pla rơngai anŭn. Ƀu djơ̆ rơngai čô boh sang kâo, ƀu djơ̆ boh sang pô dih wa anai, met dih ôh. Abih bang. Ka ƀu lĕ abih bang, mơmŏt wơ̆t tơlơi arăng kơ ruai hlô mơnơ̆ng. Rơngai abih bang. Tui anŭn kơ mơi tơmă bruă mơi ƀă. Tañ hơkaih. Mơi kơ dưi thâo. Tơlơi tañ hơkaih anŭn kơnơ̆ng pô Ơi Adai ñu thâo. Ơi Adai ñu lăng pran jua ta kơjăp kah. Ană ƀôn sang ta hơđơ̆ng yơh. Mơ̆ng anŭn arăng kơ brơi tơlơi dưi kơ ta. Hơnai ta kơ ngă ih. Ih thâo lĕ ih đaŏ Ơi Adai, ih kơ jao Ơi Adai ƀu djơ̆. Ih đaŏ ih khŏm ngă. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo bruă mă. Tơdah tơlơi đaŏ ôh hmâo bruă mă, ih ăt đač tơ mơ̆n. Yua ta hơdip lŏn ala ta khŏm ngă. Ta khŏm dah. Ta khŏm ur, ta khŏm nao. Anŭn kah Ơi Adai thâo lĕ kơ ta. Đa lu mơnuih ƀôn sang ta ră anai anŭn tơlơi, ƀing mŭt tơgah tơpul đaŏ Yuan, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Ƀuh. Ta đaŏ yơh, sa đaŏ yơh. Samơ̆ tơlơi đaŏ ñu ƀu thâo, tơlơi đaŏ ñu pơtlaih mơnuih hă, tơlơi đaŏ pơđah kơ bơngăt. Anŭn, ih ƀuh yơh. Đa lĕ hmâo đa, ƀuh, kâo đaŏ mơ̆ sa bơngăt, kâo đaŏ mơ̆ Ơi Adai, tui wơ̆t kâo ƀu thâo bruă lŏn čar ôh. Anŭn kâo pơhmutu biă, ayŏng adơi plơi pla, tơlơi ta ƀu thâo đing čar. Yua dah ta hơdip lŏn ala anŭn. Hmâo lŏn ta juă tơkai. Ih đaŏ bơngăt anŭn kơ ih djai hĭ. Anŭn bơngăt ih anŭn. Samơ̆ ta ƀuh mă pơñen mă bĕ, ƀuh troh tha, pơdê kơtor. Ñu hiam phŭn. Pơjeh ñu hiam yơh. Anŭn yơh. Tơlơi đaŏ hmâo phara, ih hiam, asar ih bơngăt ih hiam. Asar ih ƀu hiam ôh. Ih tơlơi dŏp anai, tơhil mưč anai. Ƀu ngă sa mơta bruă ôh. Hiư̆m pă, bơngăt ih hiam, bơngăt ih hiam. Ih khŏm hiam mơ̆ng asar truh bơngăt. Ih khŏm hơdip, ih khŏm ngă. Ih khŏm nao. Ih khŏm gum gôp, ih khŏm tuh ču ču lŏm. Ơi Adai ñu brơi ta phara phara. Ơi Adai ñu brơi mơnuih anŭn lĕ anŭn tŭm črăn, tŭm črăn. Ta thâo mĕt wa. Ơi Adai dưm brơi đa lĕ thâo adoh. Ơi Adai dưm brơi đa lĕ thâo yet lĕ. Ơi Adai dưm brơi đa lĕ thâo čuh lŏm. Ơi Adai dưm brơi đa lĕ thâo hyu gum gôp. Lu lu. Phara phara Ơi Adai ñu dưm. Samơ̆ anai hiư̆m pă, ană mơnuih ta đaŏ yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn lĕ đaŏ, đaŏ tlaih, đaŏ djai či kăn thâo. Ƀuh arăng lĕ ngă bruă đĭ čar, ngă ƀu gih, mơi ƀu djơ̆ bruă mơi, mơi đaŏ Ơi Adai đôč, mơi či đaŏ ƀu gih lŏn ala, mơi ƀu djơ̆ đaŏ lŏn ala, mơi đaŏ Ơi Adai đôč. Pơ ñu mơguah tlam nao glăm čŏng lah, nao čoh lŏn lah, pla pơdê lah ñu anai yơh. Ƀuh. Lĕ kơ ñu kơ ayŏng adơi plơi pla mĕt wa khŏm tŭ lĕ kơ đaŏ lŏn ala. Mơi anai kah đaŏ sĭt, mơi anai đaŏ Ơi Adai sĭt. Hiư̆m ñu lĕ ñu sĭt ñu hmâo ñu rĭm Ơi Adai laih hă? Pô pơhiăp Ơi Adai ñu kah thâo pơhiăp, pơñen lĕ tơlơi čun lĕ pơhiăp Ơi Adai, hiư̆m pă ñu. Tơlơi đaŏ kơ ơi đaŏ dŏ pĭt hă, tơlơi đaŏ kiăng hmâo bruă mă. Anŭn yơh dŏ plơi pla, kơ ƀai thưr, tơlơi yit lĕ, ană tring ƀôn sang Dêga ta, dŏ năm čruk čơlan. Ră anai hơbơi yang sat ñu dŏ, yang sat ñu dŏ ƀing mơnuih ƀu thâo mă bruă, yang sat ñu dŏ ƀing mơnuih tui kơ bruă čang yang sat ñu mơ̆n. Mă ƀing ñu anai yơh pơgôm hĭ ayŏng adơi plơi pla Dêga ta. Mă ƀing ñu anai yơh pơrai ană mơnuih Dêga ta. Hơnai ih thâo mơ̆ Yuan lĕ Dêga ta anai. Lợi dân trị dân. Ñu dŏ mơ̆ taih đôč ñu. Tui Tô Lâm ñu mơ̆n. Chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă. Ñu brơi, ñu brơi ƀing mơnuih lĕ Yuan, lĕ Yuan. Ih nao ngă hma hiư̆m pă, ñu brơi công ty anai công ty adih, anai yơh. Lĕ ƀing công nhân, pơčăm hăng ană ƀôn sang. Gơ̆ pơčăm tơlơi djai, tơlơi đa drah, đa čuh tơkai čuh tơngan, yua yơh kơnuk kơna nao. Kơnuk kơna nao hiư̆m pă. Ô, anai ƀu djơ̆ bruă mơi, bruă ană ƀôn sang kơ anai, ñu lĕ ƀu. Samơ̆ bruă anŭn tơ ñu lĕ bật đèn xanh brơi tơ gơ̆ nao. Ƀu yơh. Yua anŭn yơh tơ ƀôn sang ta khŏm răng tơlơi hơdip kơ ta anai, ană čar kơmar ta anai. Ta ƀu dưi thâo ôh. Tơdah ta ƀu hmâo pơñen ôh lĕ ta lĕ luh, lĕ luh kơ ñu. Ta pơdjai kơ anŭn djuai Dega ta pô đôč. Anŭn ta. Anŭn mông anai Jrai New Free, bơni kơ abih bang met wa khŏm tơ ƀôn sang, tơlơi tlaih čun, tơlơi ruă ruai anai, mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng, mơ̆ng đu đĭ krăp tơ mông. Bơni ta ƀă lăn la sĭn ta.